Feasgar math agus fàilte oirbh gu Eòrpa. A-nochd tha sinn ann an Leòdhas, is draghan ann a thaobh atharraichean a tha san amharc do sgeama trèanaidh, a tha a' toirt taic do dhaoine tighinn beò ann an dòigh neo-eisimeileach. Cuideachd sa phrògram, tha mise ann an Cologne sa Ghearmailt, far a bheil mosg ùr a thathar a' togail ag adhbharachadh connspaid. Ach tha sinn a' tòiseachadh a-nochd ann am Poblachd nan Seic. Tha an riaghaltas an sin air ceum eadar-dhealaichte a ghabhail gus an economy a dhìon. Tha iad air poileasaidh a chur an gnìomh a tha a' tabhann airgead do luchd-obrach a thall thairis gus tilleadh dhachaigh. Tha seo air tòrr chonnspaid adhbharachadh, gu seachd àraid am measg an luchd-obrach à dùthchannan cèin. Tha Ruairidh Rothach ag aithris. Tha Poblachd na Seic na prìomh cheann-uidhe do luchd-turais, agus tha daoine a' tighinn 's a' falbh fad an t-siubhail. Gu bhith an goirid bha an dùthaich a' cur feum air mòran de luchd-obrach bho dhùthchannan cèin, ach le barrachd is barrachd uallach air an economy, tha riaghaltas a-niste a' tabhann airgead do luchd-obrach à dùthchannan cèin airson a dhol dhachaigh, agus tha iad an dùil gun lùghdaich seo an t-uallach air an economy. 'S e ceum a th' ann a tha air sgaradh bheachd adhbharachadh. Ged a tha am poileasaidh seo air a bhith gu math connspaideach, tha e air gluasad air adhart, agus bho chionn cola-deug air ais, chaidh a' chiad bhuidheann air ais dha na dùthchannan aca fhèin. Chan eil teagamh ann gu bheil an economy ann an staing, agus tha daoine an dùil ri ceumannan bhon riaghaltas a dhìonas obraichean agus a bheireas an economy am feabhas aig a' cheann thall. 'S e ceum eadar-dhealaichte a tha seo, agus ged a tha e air connspaid adhbharachadh, tha Ministear na Dùthcha mionnaichte gu bheil an ceum seo ceart agus riatanach. Z našich analýz hrozí, že v první polovině tohoto roku A rèir an sgrùdaidh againn, tha cunnart ann gum bi còrr is 70,000 luchd-obrach cèin gun obair taobh a-staigh nan sia mìosan a tha romhainn. Ma bheachdas tu nach eil àite-fuirich aig na daoine seo, nach eil a' chànan aca, nach eil airgead no foghlam aca, tuigidh tu gur e bagairt tèarainteachd a tha seo do Phoblachd na Seic. 'S ann air sgàth sin a tha sinn a' tabhann prògram a tha a' toirt a-steach taic, bacadh an àite ceannsachadh. Prevenci a represi. Chan eil a h-uile duine anns an riaghaltas co-bhanntach air an aon ràmh ge-tà. Tha cuid ann a tha teagmhach mun sgeama seo agus a' bhuaidh a bhios aige anns an fharsaingeachd air càirdeas le dùthchannan eile. Ta koncepce vznikla narychlo. Tha mise a' smaoineachadh gun deach an sgeama a chur ri chèile le cus cabhaig, agus gu dearbh tha e na chomharra air modh nas cruaidhe. B' fheàrr leam fhìn modh eile. Bu chòir dhuinn a bhith taingeil mu na daoine a tha a' tighinn a dh'obair agus goireasan ceart a chur air dòigh dhaibh. Agus nuair a thachras rudeigin mar seo, bu chòir dhuinn fuasgladh a lorg a bhios a' cumail nan daoine sin toilichte a bhith seo. Feumaidh sealladh nas fharsainge a bhith againn. Canaidh sinn mar sin leat riutha aon latha, agus an ath latha 's ann a' cur fàilte orra a bhios sinn. Zítra zase jim třeba nabízet práci. Ged a tha deasbad ann aig ìre riaghaltais mu dheidhinn seo, tha a' mhòr-chuid ris an do bhruidhinn sinne a' cur taic ris an iomairt. Tha mise a' smaoineachadh gur e fuasgladh math a th' ann, agus gun do rinn an riaghaltas Seiceach an rud ceart airson cuideachadh na daoine seo. Feumaidh sinne am moladh airson sin. Bu chòir dha bhith air a chur ceart aig ìre eadar-nàiseanta agus chan ann mar seo. Saoilidh mi nach eil seo a' dèanamh fuasgladh air an trioblaid. No, nevím, jestli dělá dost, ale rozhodně je to krok. Chan eil fhios agam a bheil an riaghaltas a' dèanamh gu leòr, ach 's e ceum air adhart a th' ann, oir tha iad mothachail air na cunnartan a dh'fhaodadh a bhith an lùib fogarraich le cion airgid. Uprchlíků, kteří by se dostali do finanční tísně. No tak já bych řekla, že jo, já s tím souhlasím. Tha e math, tha mi ag aontachadh leis a sin. Tha mòran dhaoine gun obair, agus a' call an obair air sgàth staing. Tha mi a' smaoineachadh gum bu chòir dhan riaghaltas coimhead an toiseach às dèidh na daoine aca fhèin. O vlastní lidi. Bha riamh dlùth-cheangal eadar muinntir Bhietnam agus na Seicich, ach tha an càirdeas seo air fuarachadh a-niste, air sàillibh sgeama ùr agus cuideachd a linn casaidean bho mhuinntir Bhietnam a tha tàmh an seo gu bheil na h-ùghdarrasan a' dèiligeadh riutha le làmhachas làidir. Nuair a tha daoine a tha ag obair às aonais cead laghail air an glacadh, 's ann gu ionad sàis mar seo a tha iad a' dol. Chaidh Lee Kim a chur ann an grèim airson a bhith ag obair às aonais visa. Tha e a' dol às àicheadh na casaidean, agus tha e troimh-a-chèile, oir bha a theaghlach ann an Vietnam an eisimeil an tuarastal a bha esan a' cur dhachaigh airson am bi beò. Nói chung, đấy cũng là một cái Anns an fharsaingeachd, chan eil fhios agam dè as adhbhar, no cò air a bheil a' choire. Về ai, về môi giới hay là về Chan eil mi cinnteach an ann aig a' phoileas no a' chompanaidh a fhuair obair dhomh a tha a' choire. Giấy tờ và là một người sang đây Tha mi air mo dhroch làimhseachadh oir nuair a thàinig mi an seo, chuir mi a-steach na pàipearan ceart air fad a dh'iarr Poblachd na Seic. Cấp giấy tờ thị thực để anh em cho sang đây. Thug an riaghaltas cead obrach dhomh, a rèir na riaghailtean aca fhèin. Tất cả với mọi quy chế của Cộng hòa Séc. Tha suas ri 65,000 neach à Vietnam a' tàmh ann am Poblachd na Seic, a' mhòr-chuid dhiubh airson barrachd air 20 bliadhna, a thàinig air sgàth seann chàirdeas coimheanach. Tha cuid den bharail gu bheil brath uabhasach air a ghabhail air an luchd-obrach a tha a' tighinn dhan dùthaich à Vietnam, agus nach soirbhich an sgeama ùr seo idir. Vůbec nikdy nevyužijí houfně. Cha ghabh iad an cothrom ann an àireamhan mòr idir. Tha sinn air cuid de bheachdan a chlàradh. Cha ruig iad air. Tha fiachan 13,000 dollar orra, air a cheangal ri dachaigh an teaghlaich agus am pàrantan. 'S ma thig iad dhachaigh an-dràsta, bidh iad air na sràidean. Iarraidh na bancaichean na h-iasachdan air ais, agus ath-shealbhaichidh iad gach nì. Dhealbh na h-ainmean-obrach Seiceach pàigheadh àrd dhaibh, ach dhìochuimhnich iad a ràdh gun robh an àireamh seo ro chìsean. Iomadach uair cha do phàigh na h-ainmean-obrach fiù 's na cìsean sochairean sòisealta agus slàinte dhaibh. Ani sociální, ani zdravotní pojištění. Uaireannan tha luchd-obrach a' faighinn iasad bho luchd-eucoir proifeiseanta airson a shiubhal aca a phàigheadh. Tha seo a' fàgail daoine mar Lee Kim 's a theaghlach ann am fiachainn uabhasach. Tha deasbad a' leantainn am measg luchd-poilitigs ciamar a ghabhas a shuidheachadh a rèiteachadh. Program nemůže pomoci úplně všem, ale já jsem Chan urrainn dhan phrògram seo cuideachadh a thoirt dhan a h-uile duine. Ach 's e mise Ministear na Dùthcha, agus 's e a' chiad dhleastanas orm 's e sealltainn às dèidh saoranaich na Seic. Dhaibhsan, tha e mu dheidhinn cunnart tèarainteachd agus cosgaisean àrd na fuadaichean. Chan eil freagairt eile agam dha na daoine sin. Tha mi duilich, ach 's e an rud as fheàrr a bhiodh dùil aca bhuainne, 's e am prògram air tilleadh gu saor-thoileach. Právě ten systém dobrovolných návratů. Naději mít prostě musí, jinak nejsme demokratická. Feumaidh dòchas a bhith aige o chionn 's gur e dùthaich deamocratach, daonnail agus fosgailte nar inntinn a th' annainn. Ciamar a thèid mi timcheall air? Chan eil fhios agam fhathast. Tha mi ann an còmhradh le Ministrealachd na Dùthcha mun chùis ach cha d' fhuair mi freagairt bhuapa fad 's as aithne dhomh. Cho luath 's a gheibh sinn freagairt, nì sinn rudeigin mu dheidhinn. Tha mi air a ràdh, mura bheil dòigh eile ann, gun cleachd mi an t-ionad aig a' mhinistrealachd agam fhìn, agus iarraidh mi air na pàipearan a thoirt gu Ministear na Dùthcha, Maighstir Langer. Vnitra Langerovi nosit nějaké materiály. 'S beag a bha dùil aig an imrich a thàinig dhan dùthaich seo a' sireadh beatha nas fheàrr gur e seo an ceann-uidhe mu dheireadh aca. Ionad fògarrach air iomall Phràg, far a bheil iad a' feitheamh gu foighidneach airson na ticead dhachaigh a tha an riaghaltas a' tabhann tron sgeama ùr. 'S e briseadh-dùil uabhasach a th' ann do mhòran a tha a' falbh air ais, agus cha robh a' mhòr-chuid a tha a' feitheamh anns an ionad fògarrach deònach bruidhinn mu dheidhinn idir. Ach do dhaoine eile 's e deagh naidheachd a th' anns a' phoileasaidh ùr seo. Tha Leonid Pidlizny, mèinear às an Ucràin, a' coimhead air adhart ri tilleadh dhan dùthaich aige fhèin 's a theaghlach fhaicinn a-rithist. Когда я услышал об этой программе, я Dh'fhàs e nas duilghe agus nas duilghe obair fhaighinn. Chuala mi mun sgeama seo. Cha robh mi air mo theaghlach fhaicinn son 5 mìosan agus bha am visa agam gus tighinn gu crìch. Airson ath-ùrachadh a dhèanamh air an visa, dh'fheumadh gu leòr airgid a bhith agam. Tòrr airgid a bhith agam. Nuair a chuala mi mun sgeama seo, dh'inns mi dha mo charaidean agus cha robh iad gam chreidsinn. Chan eil sinn cleachdte ri bhith a' smaoineachadh gum faigh daoine bho dhùthchannan